Salvete. Rogatur num organo sive instrumento musico canam. Haec est guitarula sive cithara hawaiana. Est forma citharae hispanicae similis, sed minor est, et tantum quatuor nervis praedita. Sonum laetum et jucundum reddit. Modo paucos menses me citarula canendo exercio, quod mihi facilius, quam cithara hispanica cantu videtur. Etiam tirones facile et pulcre canere possunt. Possum nervas singulas pulsare, aut omnes simo. Haec dicitur consonantia. Si quis paucas modo consonantias sciat, possit plurima carmina canere. Hae consonantiae sunt K, A minor, F, et G. In hoc carmine notissimo, quod nunc canam, praeter has quatuor consonantias, tantum tres aliae et simplices adhibentur. Canam. Traditur praecepsi sed non possu non adamare te maneam peccatum esse. Valete.